Bazen 4 tane olur. Bunlardan mutlaka 2 tanesi artı ve eksi ayaklar zaten. Bunu pilin üzerinde görebilirsin. Bazen en baştaki oluyor. Bazen ortadaki bir tanesi oluyor. O yüzden pile bakmadan power supply'dan telefona direkt enerji verecekseniz eğer 3.8 volt, 3.9 volt diyoruz ya, onu vermeden önce bir pile bakın. Burada mesela en baştaki ayak değil, en başın yanındaki ayak. Doğru yerden vermeniz gerekiyor. Bunun dışında 2 tane daha ayağımız var. Bunlardan bir tanesi BSI ayağı. Bir tanesi NFC veya NFU muydu? NTC ayağı. Hocam ne işe yarıyor onlar? Anlatacağım. BSI ayağı ilk yaptığı şey pilin bağlı olup olmadığını gösteriyor amca. Bak. Pilin bağlı olup olmadığını, takılı olup olmadığını gösteriyor. Yani pili görmüyorsa telefon, bu ayağın üzerinde böyle bir kazıyı tekrar takın. İngilizce açılımı da Battery Size Indicator diye geçiyor bu. Tamam mı? Battery Size Indicator. Her pilin bir tip numarası vardır. O tip numarası da bu olaydır. NFC ile onu da ben söyleyeyim. NFC anten, içeride bulunan ekstra antene güç verir. Veya ısı sensörü. NTC de ısı sensörü. Pil aşırı ısındığında NTC ayağından pile gelen enerji kesilir. Yani yine hemen tekrar MMC'ye gider. İşlemci MMC der ki işlemciye enerji kesilir. Bu iki ayağın da yaradığı işler bunlar. Yani hani bakarken onu da bilmeniz açısından söylüyorum. BSI ayağı dediğim gibi eğer pili görmüyorsa telefon, bir BSI ayağına da bir bakın. Eğer onda bir sıkıntı varsa ondan da görmüyor olabilir. Biz başka konumuz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Artı eksi bir tane varsa BSI, 2 tane varsa ısı sensörü de vardır onun içerisinde.